Welcome to the video lecture on the subject TQM, and I have already done many video lectures, and this is the special lectures on the TQM, and particularly belongs to Unit 1. And you may please note that uh, this lecture is as TQM Unit 1 and Part 1. Part 1 is the, and the objective of this lecture is to have a foundation of the TQM, and probably by going through this lecture, the students will be able to describe, number one, the historical background of the TQM and the definitions of quality as well as TQM. So let us come to the definition of the quality. Quality means different to different people. That is, आपको एक कहानी सुनाए तो प्रॉब्ली यू विल बेटर अंडरस्टैंड. एक डाल पे एक तोता था, बैठा था, बोल रहा था. अपना जो भी भाषा है, वी डू नॉट नो व्हाट ही स्पीक, व्हाट ए पैरट स्पीक्स. And a gang of that person came, and that gang were belong to the safe. They were safe, all were safe, and going to some kingdom to prepare food for the mass. And parrot were saying, and when they came beneath of that tree on which the parrot were sitting and speaking, his master have interpreted it like that the parrot was parrot is saying that lahsan pyaz adrak. And they went, and then again a group of hermits, sadhu, came to the same place, and that parrot was speaking in their own mood. Then the leader of that hermit, of the group of hermit, has told, see, this parrot is also saying Ram, Lakhan, Dasrath. And that gang went, and after that a group of that bodybuilder came, and their guru has interpreted the interpreted it like that, see, this parrot is also saying Dand Kusti Baithak. So like this, the quality is the quality is interpreted, the term quality is interpreted by different group of people differently. So let us come to the customer based, how customers perceives about the quality. The customer perceives about the quality that whether it is fit for use or not, meeting the expectations or not. If it is not fit for the use, then it doesn't have
the quality customer from the customer point of view, so it doesn't have the quality. Okay. And secondly, if it is not meeting the expectation of the customer, then customer will say, oh, it doesn't have the quality. Okay. From manufacturing based, from the manufacturers or engineers, how they interpret the quality, the manufacturing, the people from the manufacturing unit, if they looks that it is conforming the design, जैसा डिज़ाइन में है वैसा बन गया, तो इसका मतलब क्वालिटी है इसमें. अगर यदि जैसा डिज़ाइन में है, इफ इट इज़ नॉट मैचिंग द डिज़ाइन, देन इट डजंट हैव द क्वालिटी. और if it is not, in other words, if it is not conforming the quality standards, quality parameters, okay, then it doesn't have the quality. Okay. Then and another way, if it doesn't have the defects, in other words also it can be said like that, if it will not conform the design, means it is defective. The one limit has been given in the design, that is the tolerance limit. If it is away from the beyond that tolerance limit, it is defective. Likewise, if it is defective, then it has no quality. Okay. From product based, the product has something that other similar product do not, that adds value. Means if it is something from the product who is designing the product, they are interpreting quality, that the characteristics a product has, it should not have in the other product. So in this way, a product has the quality if it has characteristics more than that of the products similar to the existing product. Then value based, according to value based, the product is the best combination of price and features. I have already told you that what is value. Value is nothing but that whatever your expectations, means upon fitness to use divided by the cost or price. So if a product is offered at least price and having the same and it serves the same purpose, then the quality of the former is more than that of, if two products, suppose X and Y, both the products serves the same purpose, but product 1 has lower price than that of the product 2, then the value of the product 2 is higher than that of the product. So cost is the inversely, quality is value is inversely proportional to the cost, price. And then in another way, it is also be interpreted that it is not clear what it is, but it is something good. Means sometimes we do not know what is it, but we say that yes, it is good. If we say that it is good, means it has the quality. Okay. So we can also have the quality, we can define quality is neither mind
नॉर मैटर्स, मैटर। तो क्वालिटी क्या है? नहीं मैटर है और नहीं माइंड है, ठीक है। बट ए थर्ड एंटिटी, लेकिन और ये क्या है? न माइंड है न मैटर है, तो क्या है? ये थर्ड एंटिटी है विच इज इंडिपेंडेंट ऑफ दिस टू। इवन दो quality cannot be defined, you know what, until unless you do not know what it is, क्या है ये। जब तक कि ये नहीं डिफाइन कर पाएँ तब तक हम क्वालिटी के बारे में तो बता ही नहीं सकते हैं। ओके, देन assets slide, current slide. Okay, so the another definition may be like this also stands that quality refers to the amount of unpriced attribute contained in each unit of the priced attribute. Oh wow, very good definition. Quality refers to the amount of unpriced attribute. मतलब कि ऐसा समझिए, एक चीज़ आप खरीदते हैं तो उसमें कई चीज़ है, वो आपके लिए, उसके लिए प्राइस तो पे कर रहे हैं, लेकिन उस फीचर्स को आपके लिए यूज नहीं है। तो कितना उसमें ऐसा चीज़ है जिसके लिए आप प्राइस पे कर रहे हैं लेकिन उस चीज़ को आप यूज नहीं कर रहे हैं। सो नाउ यू विल अंडरस्टैंड दैट क्वालिटी रेफर्स टू द अमाउंट ऑफ अनप्राइज्ड एट्रीब्यूट कंटेंट इन ईच यूनिट ऑफ प्राइज्ड एट्रीब्यूट, और जितने के लिए आप पे कर रहे हैं, ठीक है। इन दोनों का रेशियो जो है दैट इज़ द क्वालिटी। अनप्राइज्ड मतलब जिसका कोई ये नहीं है, मतलब जिसके लिए आप पैसा पे कर रहे हैं लेकिन आप उसको आपके यूज का नहीं है, और कुछ फीचर है जिसके लिए जिसका जो आपके यूज में है, ठीक है। तो फिर है, हमने आपको पहले ही बता दिया, ये जुरान ने दिया है क्वालिटी का डेफिनेशन कि quality is fitness for use. This definition has been given by J.M. Juran and it is written in the Quality Control Handbook, page 2. Then I have already discussed the various definitions. Now I am coming to the history of quality management. So means next 20 odd years, consider the next 20 odd years when top management in USA focused on marketing, production, quantity and financial performance. Japanese manager improved quality at an unprecedented rate, and market started preferring Japanese product and American companies suffered immensely. तो क्या हुआ कि पहले यूएस में क्या होता था कि फंक्शंस देखते थे, कि वो फोकस कहाँ किया? प्रोडक्शन क्वांटिटी, हमारा ज़्यादा चीज़ें बने, ठीक है। और फिनंशियल परफॉर्मेंस मतलब कि भाई कि कॉस्ट कम लगे, कि क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्शन बढ़े और क्या कहते हैं कॉस्ट कम लगे, इस पे पहले फोकस था। लेकिन उस समय जापानीज़ ने क्या किया कि वो क्वालिटी के इम्प्रूवमेंट पे फोकस किया, ठीक है। और ऐसा हुआ कि मार्केट में जापानीज़ का प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा बिकने लगा, और इसके जो प्रोडक्ट है अमेरिकन प्रोडक्ट वो सफ़र करने लगे। इनका मार्केट शेयर मतलब कितना बिकता है मार्केट में, दैट इज़ द मार्केट शेयर। सो इट गॉन डाउन। उसके बाद है अमेरिकन वकअप टू द क्वालिटी रिवॉल्यूशन इन अर्ली 80s। तो अब भाई ऐसा हो गया तो वो उठ गया, क्या कहते हैं,
कि भाई हम भी क्वालिटी मेंटेन करेंगे। तो फोर्ड मोटर कंपनी कंसल्टेड डॉक्टर डेमिंग टू हेल्प ट्रांसफॉर्म इट्स ऑपरेशंस। तो उन्होंने जो है एडवर्ड डेमिंग को पकड़ा कि भाई क्वालिटी इंप्रूव कीजिए, एडवर्ड डेमिंग जी को। By the 80 years old, Deming was virtually unknown in USA, whereas Japanese government had instituted the Deming Prize for Quality in 1950। अब देखिए कि डेमिंग ने जो पॉइंट्स दिया था वो अमेरिकन था, और डेमिंग के नाम पे जापान में क्वालिटी प्राइज़ था, क्वालिटी एक्सीलेंस अवार्ड था, डेमिंग एक्सीलेंस अवार्ड, डेमिंग क्वालिटी अवार्ड 1950 में। और 80 में अगेन 1980 में जब उसके प्रोडक्ट का, अमेरिकन प्रोडक्ट का वैल्यू हमारे मार्केट में कम हो गया, उसका मार्केट शेयर गिर गया, तो उन्होंने फिर से डेमिंग को पकड़े। ठीक है, 1980 में, 30 साल बाद। ठीक है, तो देन मैनेजर्स स्टार्टेड टू रियलाइज द क्वालिटी मैनेजमेंट, और उसके बाद मैनेजमेंट ने रियलाइज करना क्वालिटी मैनेजमेंट भी कोई चीज़ है, दैट क्वालिटी मैनेजमेंट इज मोर इम्पॉर्टेंट देन मैनेजमेंट ऑफ क्वालिटी। तो यहाँ दो चीज़ है, क्वालिटी मैनेजमेंट और मैनेजमेंट ऑफ क्वालिटी। बाय क्वालिटी, मैनेजमेंट ऑफ क्वालिटी, ठीक है, और ये एक इन्फीरियर वर्ड है, हम लोग मैनेज करते हैं क्वालिटी के लिए, बट क्वालिटी मैनेजमेंट मीन्स कि मैनेजमेंट की क्वालिटी बढ़ना चाहिए। मैनेजमेंट की क्वालिटी बढ़ गया तो अपने आप मैनेजमेंट ऑफ क्वालिटी बढ़ जाएगा। ठीक है, देन गिवन बर्थ ऑफ टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ओके, एंड दिस गिवन द बर्थ ऑफ द क्वालिटी मैनेजमेंट। तो क्या है कि क्वालिटी मैनेजमेंट, total quality management, okay। So later on means after few minutes you will realize this term total quality management, that what total quality management actually is. The total means organization as a whole, means total integration of quality principles into organizations management system। मतलब हर तरफ क्वालिटी एंड क्वालिटी, ओके, सब लोग, मतलब सिस्टम जो है हमारा ऑर्गेनाइजेशंस मैनेजमेंट सिस्टम, वो क्वालिटी को रेफर कर रहा है। ठीक है, सो टोटल क्वालिटी हियर रेफर्स टू द excellence, degree of excellence refers to the quality here, and management means the process by which the process by the act by which we are incorporating the principles of quality, etc. and all. So TQM refers to the managing the whole organization for achieving the excellence. So this was the definition of TQM, and with this lecture you might have understood the historical background of TQM and definition of quality. Means historical grammar, I have already dealt that how the quality came to the definition, came into the limelight, and then the definition of how that in 1950 the main era is the 1950 when from in this era the Japanese have started the quality movement, and then 1980s the USA have implied in it, and later on
means worldwide people started working to achieve the quality and quality in their product. And one thing is very clear that if the quality will improve, then certainly it will improve the sales and the market share of the company. So with this I am ending this lecture. Thank you all.